Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, sedang pendengar yang dirahmati Allah, bertemu lagi dalam pembelajaran kali ini. InsyaAllah pada hari ini kita akan masuk dalam bab yang baru, bab 29, tajuknya ialah ilmu cahaya kehidupan. Pendidikan Islam tingkatan 1 pada muka surat 173. Jadi seperti biasa, sila pastikan semua murid-murid mengambil ataupun membuka buku teks masing-masing sambil mendengar video pembelajaran ini. Baik, kita pergi kepada isi kandungan apa yang akan Anda pelajari dalam bab ini. Yang pertama, kewajiban menuntut ilmu. Yang kedua, adab menuntut ilmu. Yang ketiga, kepentingan beradab ketika menuntut ilmu. Yang keempat, akibat tidak beradab ketika menuntut ilmu. Dan yang terakhir, kelebihan orang yang berilmu. Jadi ada 5 sahaja yang akan Anda pelajari dalam bab 29 ini. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan, kita pergi kepada yang pertama. Kewajiban menuntut ilmu. Baik, murid-murid yang dirahmati Allah sekalian. Matlamat utama kehidupan manusia ialah apa? Ialah keimanan kepada Allah di samping melakukan amalan-amalan soleh. Itu adalah matlamat utama kita dalam kehidupan kita. Amalan yang didasari dengan ilmu merupakan syariat diterima Allah. Umat Islam dilarang sama sekali atau mengatakan sesuatu tanpa ilmu. Oleh itu, diwajibkan mendalami ilmu pengetahuan sebagai obat kepada kejahilan. Kewajiban menuntut ilmu sebagai agenda penting umat Islam telah pun dijelaskan dalam hadis Nabi SAW. Hadisnya ialah an Anas bin Malik qala Rasulullah SAW, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Maksudnya, Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, menuntut ilmu wajib kepada setiap orang Islam. Baik, tengok yang sebelah kanan. Umat Islam diwajibkan mempelajari ilmu fardu ain. Ilmu fardu ain adalah ilmu yang mesti dipelajari oleh setiap individu, seperti tauhid tentang iman, fiqh, salat, puasa, zakat, dan juga akhlak sebagai asas untuk menjalani kehidupan berlandaskan syariat. Jadi semua perkara ini, 3 perkara ini perlu dipelajari oleh setiap individu. Selain itu, ilmu fardu kifayah. Fardu kifayah bermaksud ilmu yang mesti dipelajari oleh sebahagian orang Islam saja. Jika sekiranya dalam tempat tersebut tidak ada orang Islam mempelajari ilmu-ilmu ini ataupun mempelajari fardu kifayah ini, maka berdosalah orang Islam di tempat tersebut. Contohnya apa? Seperti sains, ekonomi, dan kedokteran. Wajib dipelajari untuk membina kekuatan dan memelihara maslahat orang Islam. Jadi kedua-dua jenis ilmu ini perlu dikuasai secara seimbang demi kesejahteraan umat dan kegemilangan Islam. Jadi apa yang boleh kita ambil daripada tajuk ini ialah umat Islam perlu mempelajari 2 ilmu, yaitulah fardu kifayah dengan fardu ain. Dan coba untuk menguasainya secara seimbang, bukan mempelajari ilmu fardu ain sahaja dan meninggalkan fardu kifayah, tidak. Tetapi mempelajari keduanya secara seimbang. Baik, kita pergi kepada adab menuntut ilmu. Dalam menuntut ilmu, ada tata caranya, ada caranya supaya ilmu yang kita inginkan boleh kita ingat, boleh kita pelajari, dan senang untuk kita kuasainya. Baik, tata cara pertama yang perlu dilakukan oleh penuntut ilmu. Yang pertama, niat menuntut ilmu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita pelajari karena Allah Subhanahu wa taala. Sebab Nabi SAW dalam hadis yang kita sebutkan tadi,
diwajibkan ke atas orang Islam untuk menuntut ilmu. Maka ke atas penuntut ilmu untuk ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, memuliakan dan menghormati guru. Sebab dari gurulah kita mendapatkan ilmu, maka kita kena hormatilah mereka. Yang ketiga, menjauhi maksiat dan kemungkaran. Yang keempat, isi masa lapang dengan perkara yang berfaedah. Kelima, beramal dengan ilmu yang dipelajari. Apa yang diketahui, kena amalkan. Belajar tentang sholat, kena amalkan apa yang telah dipelajari. Yang keenam, tidak malu bertanya. Obat kepada kejahilan tidak tahu adalah kena bertanya. Ketujuh, rajin berusaha, berdoa dan bertawakal kepada Allah. 8. Memohon doa dan keridhaan daripada ibu bapa. Ibu bapa adalah dua individu yang makbul doanya. Jangan lupa bagi penuntut ilmu untuk meminta keridhaan dan doa daripada mereka. Yang kesembilan, doa sebelum memulakan pembelajaran. Sebelum kita belajar, kena baca doa. Doanya adalah Allahumma ftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Terjemahannya, ya Allah, bukakanlah pintu hati kami sebagaimana orang yang arif, kurniakanlah kepada kami kefahaman nabi-nabi dan ilham para malaikat yang hampir denganmu, dengan rahmatmu wahai Tuhan yang maha pemurah lagi maha penyayang. Ini antara doa yang penting yang perlu difahami dan dihafal sebelum memulakan sesi pembelajaran. Baik, kita pergi kepada kepentingan beradab ketika menuntut ilmu. Kenapa kita dianjurkan untuk beradab ketika menuntut ilmu? Sehingga kan dalam hadis Nabi disebutkan tentang kepentingan beradab ketika menuntut ilmu. Yang pertama, mendapat ganjaran pahala. Kedua, ilmu yang dipelajari mendapat keberkahan. Yang ketiga, mencapai kejayaan dalam hidup. Keempat, mudah melakukan kebaikan dan ketaatan. Kelima, hidup menjadi tenang. 6. Masyarakat memandang tinggi terhadap orang yang beradab. Itu antara kelebihan orang yang beradab ketika menuntut ilmu. Baik, kita tengok di bawah. Imam Syafi'i pernah berpesan, ilmu tidak akan dapat diperolehi dengan 6 perkara. Dengan 6 perkara ini, insya Allah ilmu mudah diperolehi. Yang pertama, ad-daka, yaitulah kecerdasan. Yang kedua, al-hirsu, keinginan yang tinggi, ingin sangat-sangat untuk belajar. Ketiga, al-ijtihad, bersungguh-sungguh. Keempat, al-bulghah, keuangan yang cukup. Yang kelima, suhbatul ustaz, berdamping dengan guru, termasuk juga menghormati guru. Yang keenam, tulus zaman, mestilah menuntut ilmu dalam tempoh yang zaman. Ini adalah pesan Imam Syafi'i kepada kita untuk mendapatkan ilmu. Baik, kita pergi kepada akibat tidak beradab ketika menuntut ilmu. Apa kesan kalau tidak beradab menuntut ilmu? Yang pertama, susah mengingati dan mengikuti ajaran guru. Ialah sebab tidak berkat. Yang kedua, berdosa dan mendapat kemurkaan Allah. Yang ketiga, ilmu yang dipelajari tidak membawa kebaikan kepada diri. Yang seterusnya, mudah terpengaruh dengan unsur-unsur negatif. Terusnya, ilmu yang dipelajari tidak mendapat keberkahan Allah. Dan yang terakhir, dipandang hina oleh guru dan juga rakan, sebab tidak menjaga adab ketika menuntut ilmu. Baik, seterusnya, kelebihan orang yang berilmu. Sudah semestinya ada kelebihan yang tersendiri bagi orang yang berilmu. Yang pertama, Allah meninggikan derajat, mengatasi kedudukan orang yang berharta. Contohnya apa? Contohnya dalam kisah Talut yang dilantik menjadi raja ataupun pemimpin Bani Israel karena kekuatan tubuh dan ketinggian ilmunya walaupun dia seorang yang miskin. Orang akan mengangkat kita jika kita berilmu walaupun kita dalam serba kekurangan. Yang kedua, menjadi pewaris para nabi dan memimpin ke jalan kebaikan. Yang ketiga, orang yang beramal dengan ilmunya akan menjadi contoh teladan dalam masyarakat.
Yang keempat, orang berilmu yang menyampaikan ilmunya untuk kebaikan akan didoakan oleh siapa? Oleh semua makhluk di langit dan di bumi. Sehingga kan baginda sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadisnya, sehingga kan ikan yang berada di dalam lautan ataupun semut yang berada di dalam busut semut pun akan mendoakan orang yang menyampaikan ataupun mengajarkan ilmunya kepada orang lain. Yang kelima, dipermudahkan baginya jalan ke syurga. Yang keenam, orang yang keluar dari rumahnya dengan niat mencari ilmu ibarat berjihad di jalan Allah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Terjemahannya, Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat orang-orang beriman dan orang yang berilmu antara kamu beberapa derajat. Surah Al-Mujadalah ayat 11. Jadi ini adalah antara kelebihan orang yang berilmu. Semoga semua murid sentiasa menjaga adab ketika menuntut ilmu agar Allah Subhanahu wa taala mudahkan perjalanan semua ke syurganya insyaallah. Jadi itu sahaja pembelajaran pada kali ini, moga-moga bermanfaat. Kita bertemu lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.